Amacahu! Tegzem tasa mi as-nesla yiwen ufrux yettsuɣu. Acu yellan? Anwa t-yezlan? D amcic, ikkes-as aqerru. Dayen tura, ul i d-nenna ur yettuɣal ad yecnu. Afud yeɣli mi t-id-newwi, tanṭelt-is ar d as-necfu. Amcic yedda ula d netta ileḥḥu d amezwaru. Mi ɣ-d-iwala, neɣz aẓekka, ula d netta la yettru. Inṭeq yenna: Ay a yemma, mer ḥṣiɣ akka ara teḍru, mačči tili ad t-ččeɣ irkelli, a wen-iniɣ amacahu. Amacahu, yesrafeg ihi, iḍal akkin i iɣallen. Acemma ur t-id-yenni, wissen d acu i t-yuɣen. Ad trum kan annect-agi, imir ad tettum dayen. Wellah, mačči mi tneṣfeḍ ccɣel-ik ad t-teǧǧeḍ akken. Daymen ad s-tesmeḥseḍ, ad d-tuɣaleḍ, ad d-tiniḍ rnu-d tayeḍ. Ih, ih, ad d-nernu, ad d-nernu. Mazal lxir ar zdat.